Thank you. Thank you. Nabuhang jarne. Ini, oh iya, nak kadu. Oh, bu beleqan, Pak. Woi, pembasmi. Ayo. Dia bilang kena kode-kode. Dia bilang kena kode-kode itu. Dia bilang kena kode-kode sabar. Dia pada aran pada. Ya, ya, kena sesekek apa kaleng. Cek man. Wah, bot. Saya bebeani melet, ya, kalau zaman genit nih ya. Wah, wah, kalah-kalah gini malik jangan lu. Kalah-kalah gaya malik layangan tuh. Sembah. Makan apa berari malik gede. Masih ya. Itu lemaq lah. Masih tokol kan. Tokol. Masih. Ayolah, jangkiran aku tidur lah. Ayo jam sekeq. Istirahat. Iya. Istirahat dulu. Oh iya. Kenal. Kita casan HP MB angka. Ke. Kita no 60 jiwa. Batur meq ngecas lemaq dia nak beru. Terang aja ngecas. Ayo mau kesuruh ngecas. Casan araq 28. Urung ngomong kan kode no. Karena sarang gaur padi. Sekarang kode beru. Bocil-bocil no. Langsung pindah videoku jong ne. Soalnya anu tidak dibuat untuk anak-anak, untuk teguran langsung. Idem beli baru tuh kan. Dia mas Pak. Barang kurang. 10 akhirnya. 10, iPhone 10 apa 11? Ini? Balu. iPhone mbak siwaq deh. Oh, darah iPhone siwaq. Hah? Oh, iPhone 7. iPhone 11 berarti. Pada nganti. Aku yang anu. Oh, iya, nah. Malik dengan kena sinyat, sengkena so. Aiq anget ini paling anu deh. Dibalik bareng. Aiq silu-silu kungkuna. Bayu, apa tuh? Iya, boleh. Eh, pantun udah milu. Mayo. Belendong ini aja. Apa kau? Pantun ide jaga buah tuh. Oneq doang pagi. Kilang kedang tuh pas ku jotet batu aku darah doang. Aku maghrib doang kelekak doang. Oh iya, mediang deh. Story. Sip status nih, story. Kita begitu kita cewek. Aduh, ndak kena telang manis nih dah. Maraq senyuman cewek ini. Nina, Mama. Nina. Ganteng. Pengen mas ya. Kok jutek, baru ya si ketua tahun dirinya udah balik. Ayo. Ini mah tas punggung ini, tas begunung ini apa tuh? Udah amun nih. Udah barang ke musuh tisi tahun aja. Betul. Tinduk tuh. Tinduk kan nih. Darah dan tinduk lamun bajang, coy. Pian doang nih, lima nini ngantok. Betul. Soy. Lama percaya nih. Deh. Woi. Hah? Gerak wah. Oh, pijing. Aku masih CS. Mati anu dah. Enggak masuk ini. Ada nomor Malaysia. Masa +60 ke? Oh. Terus WA. Kalau ini dah aktif nih. Kalau angkat nekelek abah lu kena ini nih. Abah gurun. Jadi angkat nah. Doang lu langsung kandek sini nih. Kandek. Mabuk itu berarti nih edot tuh. Edot. Iya, ada duyu-duyu. Kenapa? Bosku. Riri. Kari. مولاي صل وسلم دائما أبدا. Alur pelemparannya. Aduh, lo liah ini dua kita. Ada dagang PTNS kene. Pokok langkah kita nih dengan tokol makan dengan. Aku bertahan doang nih. Ya nganti nih. Jadi. Gendang gagak. Sudah ngembedang ini. Apa ne, main jadi mor, lu ya mantu. Wah, kane juga engko. Lagu kain kok, ih, ndeq de kanggo. Ndeq de araq jager-jager baru, noh. Wah, dang kita si jauh ne temayang, noh. Solah ino, solah ino, Adi. Amaq, Amaq. Telepon Kakak Juma. Neng. Kakak Juma. Kan ya? Soi. Oh, iya kan? Petang. Yalah. No kan ya? Oh, ida besemeton ke Jawahin, ah. Uli sih dah. Masih nggak perbani weh. Ah, apa? Ma. Halo. Nih. Pira? Masih kiai? Karang aja satu, wes. Halo, Di. Hei. Hah? Jeraq, wah. Beruq ne jamaq kita secara langsung tuh masih sini aku. Jeraq. Beruq ini, wah. Ndeqman 10 menit. Corona dengan jam 8. Aku cepetan jelo Sabtu. Segi, cepetan jangkar jelo Sabtu. Araq turis. Ah, yo, araq kita, hah? Kita angkat hasil siaran langsung nih, Bro. Jeraq aku aneh. Hei. Cilaka ngono. Ah. Kita akan siaran langsung masih ya. Siaran langsungku masih ya. Oh. Aku udah susah roh kainku ini. Oh, di. Sandalku terus mbe tahu lu sini. Selang laun yo. Sandal biasa. Oh. Melo liah mbe kena nang bi. Sama ke sandal pengantin. Sandal jepit sih soalnya. Beda ya, Dok. Ni biang ni. Jo. Joang. Soan. Joang. Jasan. Jo, Joang. Iya, wah. Ini nara mau casan. Halo. Ini Aldo. Pesen baru manggis. Oh. Gue jerak wah. Kan nang eno ambu parfum ino. Ambune nang Vanilla ke maian ambune nang jela ambune. Kenapa? Hah? Kan uleq ya ino pas ku keto ino wah uleq ya. Malam lalu. Ya. Beda isi dua. Aduh, lu rebe montor dengan juan ke beli es krim, ai. Sampun lebih aku tuh suah setengah malak biane teparfum en. Coba ke montor dengan aku, wah, ke juan, eh. Anu, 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 si Vanilla aku. Pepu, anu, anu. Juan ke montor, anu, anu. Juan jamak motor Supra. Lah hilang. Supra. Toprak. Dia lembek tau dah. Aduh, ke beli anu coba. Anu beling ke. Sai? Ada 20 biji mau. Dokter lebih engki. Engki kena, kena. Gerengki. Lalu tu jogto baru. Iya. Kan ada dulu lo sini sini ada. Momo baru batu ini, oh, mana nyebut-nyebut parfum. Lagi sugul baru. Lang target. Ini apa? Larangan gula sekitar. Awah manis gula gaib lah gue. Kok saya lamun dek wangi di mana? Kita baru teh. Pada ulih, wah. Dekat pantak dengan tangan kumpul lah malik. Para baru ino kena kue lah. Ue, mun jerak sing ngelang kulit, kok ini aku ndak pusing ngunduk. Awah teh. Wah, jerak wah ini Hadi. Jerak. Deh lah, petang tindak. Udah ulah sih kebejangnya, penerima mantu. Penerima mantu. Kane bit. Kita le luar lah. Due. Kita le luar, le luar. Anti ini kene. Oh, coba le. Yo, mbe talo anu, talo anu ngene talo jaketku. Kejauhna ya udah balik. Weh, kan ada burung nindo. Lah. Lah. Ama, atau no aku lebar. Oke, siap. Kita deh. Engke aku foto anu. Engke. Ngadu iPhone. Weh, Panyus. Weh, lalu. Pegang ya. Foto ngadu iPhone. Ngumbe ji, elot. Aduh, ngumbe ji idap dengan foto si iPhone. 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 Ya, dia nih, gemes. Mereka belum tamat aja gerep. Mah. Kayak aku belum tahu. Nyala, Ben. Nyala. Pepeng, pepeng. Atau motor nu tular. Rizky, mbe taruh jaketku? iPhone. Pepeng darah jauh. Lah. Lah. Hadi. Yo, pentol. Iya. Hadi. Belanda lah. Belanda lah. Hadi. Hadi. Pentol. Hadi. Luar. Hadi. Subuh deh. Au. Ku nyingkap pengajian, pada program. Oke. Tahu lalu naran. Kena ngadu piran apa tengku ampun dan bekepan. Saya kira kena ngadu piran. Tapi itu aku nemukan tuan joget leader tu. Kena kadu untuk. Oh, jeluhat. Oh, jeluhat si jema. Oh, si bejangwah ke kena begawe bejangwah. Nah, kayak tu. Saya itu. Itu luwe sebenarnya aku nara nomor telepon terus sampun beketan di grup. Wah, aku beketan di grup dia nara. Tapi ngapir jelo. Oh, jelo Ahad mah. Jelo Ahad kan jarang. Luwe dengan dia mau deh. Weh kakak. Nipo. Sehat kakak teh. Jangger. Langsung tambahin balesan aku araq ino baru lagu. Ino ada temen, ada temen ayang ino. Aduh, jemaah kah? Jemaah kah? Jemaah. Jemaah aku. Apa pede luwe sekehe di jangger nih. Masalah wes di Lombok. Ngene luwe sekehe, ngene luwe jangger. Si hobi aku ndenar. Nesekolahang jangger aku si tetu-tetu ngono. Ngegel jaga diri nih. Bel Hadi weh. Beng gelar, beng sekali lah. Minta tolong sekali kakak. Telepon apa? Araq juk nak apa? Telepon Hadi sekali. Hadi. Dia kena orang Hadi. Nggak keteleponan. Juk ki HP nih keteleponan. Sebenarnya powerbank. Nep deh. Weh, Gingsul. Coba telepon Hadi sekali sini nyampe powerbanknya. Dia aktif nomornya. Hadi? Ah. Dia aktif nomornya. Sang dia jawab HP atau Itu pen. Jauh ya. Dulu ada tah. Apa ini Kariski dua nomornya nih. Woi. Hadi satu, Hadi Puja. Oh, Hadi yang juga powerbank lah hilang nah. Kedua nomornya dia aktif. Powerbank, powerbank ini lebih jauh. Kedua nomornya dia. Jauh, dini hari wah nih. Itu. Oh. Dia ngaku. Mak, Kemis Sabtu nih. Ini bukain ke. Depayu ke ngene kakak Juma. Penasaran ya. Dia naik, kamu yang naik pakai lapar. Oh, no tuh ale-ale no. Astaga, ya bueq wang nama. Wah, Mak. Ya bueq ngono. Ya bueq ngono. Masih. Yo, bagus, piran. Lo ya ale-ale no. Mbe Hadi? Ide leq kakak tau. Aoq kan dia naraq sino anu lah. Dia nak maju, kakak nelpon ni nak dengan baik. Halo. Weh. Celo wah lekaq ni. Ndeq ku tao, iya. Hah? Dia kan mana culing ras? Celo lah. Halo. Aoq, sepili wah dateng, sejauh sudah dateng. Satu sini ya. Nah, satu sempet aku baru nih. Ini tuh udah kadung belajar. Oh, ini tuh ambisi anjuk aneh. Jemaq kulit kabar. Jemaq kulit. Jemaq kulit ya. Bareh kulit nih ya. Hadi. Au, au. Hadi. Au, au. Hadi. Tuh, aduh, aduh, kentut aja di gym, bro. Ninggal power bank sekali juga. Iya, ndeq aktif nomor de, masih nomor de sekali aja. Apa? Nah, aku nelpon ide, bro. Aku nelpon ide, bro, sing ngeton. 604 lah jeraq wadi kuah ni. Selain di. Kajo kan ada bateraiku yang jahit. Mah, Tian. Sekeq lima ya. Oh, telu due endah dene. Weh, petang, Pak. Weh, kan. Ya Allah. Selain dengan ini. Weh, bitang aku sandal. Are, teteh HP mbi. Ndeq aku nelpon ide pas kena nepe, kena butuh anu, bro. Teteh HP mbi, dendeq jauh. Percuma. Nah, kita lah kebar. Kita lah kebar. Parangku penyulek lah ku medasawan ya, moga-moga ya begendang. Juan, meh, aku beli, meh. Yo, ndeq ku tantan ku ngecas ya, bro. Ndak sing ande ni ya ini. Mate le jauh ya, meh. Ndeq ne mele po. Mele, oh. Weh. Weh, tao pio katoan. Stay menonton, ah. Menonton ini. Hebat. Kedul jangan ini. Kurang seket. Ya, kurang seket. Nulih dah aku. Mari ni, pindah ni balik dulu. Kulai nak kakak. Oh, ilah, ilah. Ndeq ku isa bareng. Ndeq nian aku lah deket ku tao. Asal uleh kak kerohan darah bareng te. Kekanjen lah, apa tu lah. Kulai kak suruh mangku atau aku. Eh, lah. Lah, ambil tu, tu. Aduh, aduh. Ini betul pindah. Jemaq kete aku begawe kelemaq-kelemaq. Angkaq ya pokok ngeno-ngeno, mane tak ten ini balik, balik maq keke doang ni selaku. Anda ndak wis dene. Hadi, sini ke mana ne? Beda aku sih. Kemeng uleh amat Juma. Baca amat. Uleh. Anta? Neng atong aku doang. Hei, nah, alu nak nindo ni, tak aku nindo. Sekolah ni. Sekolah ni. Sekolah gini. Lalu dia ndeq nuleq kan aku. Nih. Wah, ini wah. Kan ku, kete aku begawe jemaq kelema-kelema ide. Guru jago nindo inaq aku itu, nah. Rasa makannya si nindo Kakak Rohan. Kan ngumbe kan no, ngemuk ngintang pe lalu no, boleh. Dia mulai ni tak bila kan ni je. Jeng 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 jeng. Oh ah eh. Oh ah eh. Oke, fine. Oke, fine. It is fine. Fine, fine. Oke, dah kakak. Mulai dah kakak bareh. Ah, cuma aku ketek nama klien aku udah mau. Ada ndak pula meter kamu dong. Toko bejutin ni mati dah lagu nu toko nu. Meter balen dah, Yan. Juri teh. Hah? Pantes kan ni juri ni. Lalang koko ni kan. Aduh, ah, aku sekolah saku, udah beda aku kelema. Oh, sore kan ketek itu. Oh. Jemaq ke. Fine. Sore. Fine, fine. Fine. Oh, si Tono. Jo Jimsep anu po, jo Kebon Baru. Awang kak. Oh, iloh ndeq noh sama sepi adi. Dengan bakar-bakar. Weh. Iloh pokok dengan bekele doang pokok ke. Dengan nyadeq doang. Syukur dateng lagi. Langannya si mau ai ino. Anjay. Mah. Anu terutama Mami Is ndeq noh jama lanto Polmas tu no betul. Pokok ndeq noh sepi tu no jena. Deh, ya nganti wah pokoknya ya marana. Anti kada semendak julu guys, kena nabuhang ni. Kena pejangkiran. Wih, rotang pentol mah. Dia mele deketang aku. Sok demi lidah bukan. Dagang. Eh, dagang. Brot. Oh, gerak kena kelek kena tua. Tua manis. Kau lihat kita kena foto. Aduh, lu betok. Bukan dia kok nak marah lu bet na yo. Lu betok. Oh, jelap demi batu ya. Tumben. Jadi si One. Ini tadi. Suruh, nah, ada naraq barang sikit. Ada naraq barang dia sikit ini. Aku. Eh, Cong, tuh, kanak Tasik ini ya, Bro. Tasik Malaya. Kewe aku anak baik, aku tidak pelit. 5.000 bae. 55 harus nyuruh karena nah. 55 harus nyuruh. Main bayar ngantem. Weh, ndot jero, weh. Jadi. Wah, iki bayarnya. Oh, kesemal apa aku? Makan lah. Baik dah, Bah. Kelak ya. Baik, baik. Kelak ya. Sampai lebih. Barang nih. Au, sabar, au. Hei, kan ku sengkeng kena kau. Sabar, au, Bon. Woi, selamat dengan. Sebetulnya balik. Oke. Oke, siap nih, Solar nih. Solar nonton ya. Araq kemantus kena. Kelak ya, Kak. Bon. Kamu tekelek pun nih. Ambil terokok dulu motor Adi. Oke, oke, oke. Empat, lima, wah, wah. Gak akan, Adi, julu anak ada parang ini. Padahal aku jadi Maman Jangger. Wah, kelak ya, kali. Wah, Bapak hilang ya dah. Jeng, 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 jeng. Oh, a, eh. Oh, a, eh. Nah, kan aku kita, eh. Halo. Halo, guys. Ya, apa? Ini betok tuh nih. Ada kedua lah punya. Ben ku kurang seket. Wah, hilang pepe kan itu hari. Wah, kalau pepe kan aja. Jeng, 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 jeng. Oh, ah, eh. Oh, ah, eh. Kayak engkau. Iya, sikit. Nih, sikit. Oh, iya. Nih, rokok, Adi. Nih. Gitu. Rokok, rokok cewek nih, yo. Blueberry. Ini goyang ngucup apa? Oh iya, kusup ntar kita aku tanya we. Oh iya, anu itu tuh FF kang. Ini tuh terus anu, alon tio. Aku ndaraq mantu, araq? Araq lima. Ini ya, dia perlu masuk tuh. Oh, ngeni leq kemari jaran je, Mas. Oh, ni ngetren. Kemari jaran. Araq ka warna ngeni kuneng foto anu kacamata. Satu. Enggak araq adikku sih. Lueqan putih ndi? Oh. Jaran ning jelek ah. Jemaq, jemaq kometa apa? Cepet kan nagel. Segera nagel-nagel lah dia tahu. Ada colok tadi? Renggiak jam aku. Oh, ini oke. Bertahan jangan. Iya, Mas. Kak Ani anti dulu kar sebentar. Dia kumutnya apa? Pokoknya langsung jam 4.30 no, rasa. Ndaraq ngomen-ngomen kan aku aja. Datang tuh kan. Ndaraq putih mantu dengan sekenean kena. Mantu empat nih. Alur. Komen ya, komen, komen, komen. Ya, oh. Jelap apa gue lagu jelap? Tetep banget. Weh. Weh, wah. Mat jodoh ngetes tadi mah. Ya maraq anu kita bro mamian, rumah ya. Apa ya pokoknya? Piran mudik bareng dateng one maghrib atau bro mudik nyusul. Bareng kita datang. Nah. Embe pucon. Dende abah lilin gawe, coba lun mati dan darah jadi tukang traktor. Embe itu balik lawan. Ente. Nanya, weh, masa araq 77? Aku araq 73. Mau ke 73. Perasa aku aneh lah, weh, enti no. Dong, berarti saya kira-kira anak demi itu bayi. Dia lo anu nanti ya lo betul. Nah. Ya nongone doang lebih apa kok 20-an nih. Lebih ya marah duit doang nih sudah balik nih lagu betne kan patio kan betne sih anu. Gini kadang beli rokok sakit atau ai ai. Saya nak bayang kok bro 73 mudah kan. Aku si 3 yu ini kan lagu dana 3 yu no eh. Lekan si gamelan leq motor ini. Lekan ini benci sira lebet tok ini. Aku sira lebet kel barengan gur kepeng kan. Aku paran aku milih kepeng jangir ini. Oh, ada narak barang narak dah nih. Meh, menurutku anu nane aja luwih boye. Santai. Kena palu. Oh, nah, bro, asal kelem dengan asal nih. Asal siara anu Facebook biasa dah nih. Jangkir embe nih ngene. Terbuat hari. Main, main. Ikan. Anak adik semen. Oh, dede, dede penggitang. Aduh. Hah? Dede penggitang ini. Dede semen? Bukan iklan. Itu. Ah, kan kayu baju-baju dari kan iya. Iya. Ulah. Masih kita seperti itu. Ini boleh trotoar ini, ini di kebun ini lah. Teduq itu kakak saya tu. Masih jauh ku pada nangan ini. Ayo, ayo, ayo. Ini. Ya, ya begini lagi. Orang ini. Nah, iya. Perjumpaan nanti. Yo, ini tenang. Ya, ini. Ini akan kita tahu foto nih. Galau, Bayu juga. Itu lah galau. Temu, temu aja deh, galau nih, aku ini, aku ini. Kamu CLBK, repot, kan? Kante. Kangen, no? Anak kadit semen. Kalah kamu si anu lagu bot. Hah? Kalah kamu si lagu Bayu. Iya, sing anak. Tol. Iya, bot. Meh, meh. Oh, berembe. Weh, betok. Ikan. Lo kan dia telah mirror. Weh, elah. Wah, kali betok. Oh, lu bego. Weh, ya angus lu betok. Ya, ya nyedih sih. Betok. Bro, ya nyedih sih. Ngoncer, bi. Ini ku video nih. Tahu, ini ke bude cetik betok ke melong. Bodohne lepas. Sarap lepas siapa? Balik ke. Al inget nih. Jangan, jangan menghina kekurangan orang itu. Kayo. Di kesemel ke video aku je. Sing aku seberak mai. Nah. Bye. Dia kira video aku. Hah? Singgah. Meh, meh, meh. Engkah nih, mai. Saja pulang slow, Bang. Sing aja. Tetep slow. Kebayang lah, Bang, aku kita. Ni mai kat kita mai. Kita mai. Bro, ini lo gentar ini. Mana aku tahu. Sebab ke ini apa foto 05 ini sih? Dia bukan kan. Warna teri. Iya, lengah. Kaiki. Arukawa. Ngumbe no. Arukawa. Ini punya. Mai kak mai, sing kak mai. Ini apa yang dikumut aku kalau ini. Mai. Ayo. No, no, ya, no. Apa, Bos? Aku kita salah. Rembe, bisnis tangkak. Lu nyari ada godek kan, lu ada burung kamu. Lah. Sugul bahasa enak. Baju. Bapak, bapak mentoa. Iya. Bapak mentoa. Tahu nanti para neku doang ngangak begendang. Eh, nenek koji. Lu buat bilang perang. Jangan tuh lagu lu. Dia tahu itu dong. Suka, 20. Tadi lo iki. Kenapa tak ketahuan kena aku angkat hasil bumi ini? Angkat singgah main. Yang mana sih? Nah, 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 lupa, lupa, HP-ku. Perselingkuhan, no, nih. Coba. Mai, mai, ke tempat kita, mai. Siapa? Mai, mai. Mai. Ndeq ku kane kuleq ne. Tebareng uleq kane. Tebareng uleq bedelok yo. Mindo lalo bae, mindo lalo bae jema. Lain-lain cuek, di lain. Wah, kenung kanu, wah, timpas jubah tuh. Kenapa sih betul? Dia kangen tuh. Masa? Mai, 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 ke mai kita mai. Perselingkuhan anak. Kena. Eh, Kanela. Nih, kalau perselingkuhan anak di tim. No. No. Mai, mai. Idis. No, wah, enggak nih, no, no. Nih, nih. Ini tandanya apa tadi? Ini tanda kan? Iya kan? Wah. Itu hilap. Lah, makan siapa? Apa nih? Andi. Ini tanda ngedal, Ndi. Tapi endah dengan kita, Pak. Anu, ya, ya hot, Pak. Ya, ya, pejumat. Latat. Apa? Embe, mai. Ngangkat mai, kena andiku mai. Ya. Lah, pantoq ya. Mana fotonya lah, mai? Tengah edit ya, capek ya. Mek, di mana aja? Ngendeng sikit. Lah, dewa. Nih. Nih. Sini. Apa ini mangku? Oh, ngaji angen, angen. Ini ya, era isinya. Iya, jendem. Lambe ya. Anu, bako ini, Mai. Tali nih. Tembakau, weh, biar tembakau. Bisa, bisa, bisa. Bisa segede. Ulah bisa, bisa. Oh, Mas. Biar ada bisa. Ini gelas nih, lo nih. Malahan dadi tukang ini sikit je. Kane teng ngelok uleq tebarengan. Karena piringnya belum yang jauh. Oh, nih, nih. Tiang doang. Nih, tuh, sana nih. Sehat ya pasti Dabda nih. Bawaan kan. Lagu, lagu aku sakit. Nyet. Sidu-sidu kungkune, Pak, nyet. Parah tuh jemak lema-lema. No kan, udah dayang nih. Ini bilang pada nyumbang banyak. Hah? Ini bilang pada nyumbang. Ngasengan tumben ke kuliah. Cuma ada nih HP. Angkat, dek mamba ini. No, kita ndak ada baterainya pelagu no. Ini tuh banyak bukti perselingkuhan aja dulu. Heeh. Kita nih. Kita makan ayo. Ini, nah, bae, Mai. Facebook nih ya. Oh, Facebook. Kita bae Facebook. Tukang gendang apa kok temen lalu cempangan. Kadu apa ya, mun Facebook je. Emang. Kadu pupu yang mun Facebook je. Hah? Kadu pupu yang mun Facebook. WA Mas Kedung. Kami mana bau je mah. Gue WA bukan je aja. Yo. Oh, aku ada WA anda kan? Apa aku kita ini? Cowok itu. Ini lu cewek lu. Oh, yang pada beda. Oh iya. Oh iya, tahu aku. Ndeq lah. Tahu aku. Ada saudara, ada tahu aku, tahu aku. Tahu aku, tahu aku, tahu aku, tahu aku, tahu aku. Ada saudara. Tahu aku, tahu aku, tahu aku. Nah, poso mah aku jerak tu. Ya, Hadi. Ada saudara perselingkuhan, kan kita CLBK. Celebek. Oh, iya. Saran dengan cinta kan. Viral, viralang ini. Bareh bitang potonganne ya pada besual-sual papahne siq detik, bro. Saling rebutan. Kemotong ya. Hadi. Ngumbe tanah ngibang. Dia begini. Dia begini. Kita hilap dengan. Ada sampai kecewa dengan saya. Ada orang ada apa mana tanda. Ndeq lah. Lagu wah itu tu. Wah itu tu. Kita pejama ya gitu. Langsung itu hilap. Wah no. No, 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 no.